J'habite ici, j'habite là, j'habite je ne sais où car il faut bien habiter quelque part et je ne sais où c'est déjà quelque part. C'est déjà en partie le lieu que j'habite. Quelque part et peu s'en faut et peu importe d'ailleurs. Que ce soit cette part d'un nulle part que j'habite en peu, en creux surtout, ou en dévers dans le déversoir, sur le tas des ordures, à la sortie de l'égout, là où il y a lieu d'être jeté ou rejeté, à même la terre noire, dans la résurgence des cendres, des fossiles et des caillasses, là où se rassemble la poussière en bosse de saleté, là où se mâchent le granule, l'os et les restes, juste au bord, à la frontière indéterminée, un paysage avant la perte, un bloc, une descente, une perte. Perte et bloc noir et dur, bloc dur, noir. La lumière retombe et décharge le jour uniforme et compact, dans un mouvement restreint. J'habite ainsi un moment de silence, au lieu d'une perte, à l'endroit même de l'absence, un demeurer là, à même la chose à habiter, la chose aussi indéterminée que le lieu à habiter, un intérieur inachevé, une cave, assurément un lieu d'aisance malpropre, entre détritus et rebuts, sacs plastiques et carcasses de poulet, sous un tas de cartons, un quelque part, un en bas, un en dessous, on dit sous-sol, un quelque part dans une quelconque cité. D'autres aussi d'autres n'habitent pas ou bien demeurent, seulement dans une cage d'escalier, un réduit obscur, un bosquet, sous un marronnier, près d'un soupirail, une bouche d'aération. D'autres aussi, beaucoup d'autres habitent à nulle part, à l'endroit incertain où, chute, contraint le corps à demeurer là, près de ce qui ne se nomme pas, pas dans ce qui ne s'habite pas. Lieu de l'informe, un cerne flou donne la mesure du désastre. Et j'habite le désastre, à la chute prochaine. C'est ici au lieu de l'innommable, un quelconque quelque part ou nul ailleurs, qui n'est ni le lieu ni l'endroit, mais le moment entre. Moment où tout n'est que pas, et pas est le peu d'existence qui tient la verticale intuition d'y être ténu autant que tenu, dans le manque. Et l'espace est contrainte d'habiter le tout, sans jamais en parcourir l'étendue. L'étendue donne au peu le peu d'être, et c'est être peu que de ne pas s'étendre à la mesure de l'innommé. Je ne me nomme pas dans l'habit d'habiter, et j'habite la défroque, le sous-plus du peu. L'addition des peu nous donne l'exact résultat du peu. Un massacre anonyme, où le vulgaire s'habille et se présente au devant. La scène est le jeu des présents, des passés et des futurs.
s'entremêlent dans l'approximative du jour. Une lumière de plateau met au centre le commun, l'ordinaire maquillé et sous-titré, pour une lecture rapide et efficace. J'habite ici, j'habite là dans la viande et la vie dedans le bœuf écorché, suspendu au devant dans la chair et l'obscur. J'habite la carcasse éventrée et vidée, entre côte et jarret, le las de la vie dépecée, mise en pièces par le carnage. J'habite le monstre encore tiède, je m'habille d'un dedans de vie incarnée dans l'autre, et la bête en mort et l'antre sanglant, qui cherche son las vivant. J'habite un détour et n'en reviens pas. Pas sur les pas, n'en reviens pas d'un ici dans le pas et le peu d'ici, à l'endroit de l'angle ouvert sur l'ordinaire. La rue bientôt est le pas des multitudes au travers du tumulte, tranche dans le vif du sujet passant, parle là d'autres, et tant d'autres sont en masse d'êtres en pas de peu, franchissent par les pas le peu. J'habite ici, j'abats là, le peu d'être en soi, aux limites vagues d'un terrain uniformément gris, d'une surface suffisante pour paraître immense, entre caillasse et gravat, dans l'éboulement d'un mur, la fissure et la faille, interstice possible pour entrevoir ce qui s'échappe devant, bout après bout en pure perte, se débattre pour laisser filer ce qui ne m'appartient pas. L'intérieur d'un quelque part, uniforme et quelconque. J'habite là et m'éteins ici, dans le désœuvrement, à même le cru et le nu, dans l'immense dérobé d'un terrain vague, oubli en bloc d'inconsistance, pensée décousue sur la trame fragile, lieu de l'effondrement. Là, l'inconnu commence sa lente descente vers le tas des fumures, où l'ordure consensuelle s'est stratifiée dans le commun et l'usuel. Même partage des contingences, réduit au minimum d'un rien d'être, concassant le même os dans un devenir poussière.